Fakaʻamu ke tau talanoa ʻi he efiafi ni ki he fituʻi talanoa ʻo ʻetau ʻilo pau hotau Fakamoʻui. ʻE ngaahi tokoua, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke ʻilo pau ho Fakamoʻui. Tau ō tautolu ki he tuʻunga taʻu ko eni mo e ngaahi faingataʻa fakasino kehekehe ʻoku tau fekuki mo ia. ʻOku ou ongoʻi pē au ia ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau fononga pē ʻo fakamahamahalo pē, ʻoku ʻi ai e kau faifekau tokolahi, pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau faʻa ʻitengia au. Koeʻuhi ʻoku ou talaange kiate kinautolu, ʻoku totonu ke ke ʻilo pau ho Fakamoʻui. He ko e niʻihi ia ʻi he Uēsiliana, tapu mo kimoutolu, ko e fakamatala mahino pē. Nau pehē nautolu ka, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia hono fakamoʻui pe ʻoku maʻu pe ʻikai. Te ke toki mate pē koe ia, pea toki tala atu he ʻEiki kia koe pe te ke ʻalu ki fē. Ka mou meaʻi kāinga, ko e faʻahinga taʻeʻilo pehē, ʻoku mahino leva ʻoku teʻeki ai ke māmangia ʻa e tokotaha ia ko ia ʻe he maama ko ē ʻo māmani ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sīsū kau kai māmani, ko e maama ʻo māmani. Naʻe folofola ʻa Sīsū kiate kitautolu, ka ʻi ai ha taha ʻe tui pīkitai kiate au, te ne moʻui ʻo taʻengata. Heʻikai ke ʻauha, ka te ne moʻui ʻo taʻengata. Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, ka ʻi ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, ka te ne moʻui pē. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke pehē ʻe he kau tangata ʻa e fakapapauʻi hoʻo moʻui. Kapau te ke mate ʻanai, pe ko e pongipongi, pe ko e uike kahaʻu, pe ko e māhina ka tuʻu, pe ko e taʻu kahaʻu, ʻoku ke ʻilo pau. Ka kapau ʻoku ke ʻilo pau, tuku pē muʻa ke hoko e kiʻi fakamatala ʻo e efiafi ni ko e tokoni pē kiate koe. Tau fēfē leva ʻetau ʻilo pau hotau Fakamoʻui? Ko e talanoa ʻo e fakatupu. Ko e talanoa ko ē ʻo e fakatupu, talanoa ʻilo pau hotau Fakamoʻui ʻi he fakatupu, te tau toʻo mai ia meia Sēnesi vahe 2, veesi 7. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne hō ki hono avaʻi ihu ʻa e mānava moʻui, pea naʻe hoko ʻa e tangata ko e kakano moʻui. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke hanga ʻo fakatokangaʻi he meʻa ni. Ke sio ki he ngāue ko ē, meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he meʻa ni. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he, ʻa eni ko ē ʻoku fai ʻi he fakatupu, te ne toe fai pē ʻe ia e meʻa tatau he ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne toe hanga ʻo fokotuʻu e fanga kiʻi fokotuʻunga efu ko ē ko kitautolu, he te tau hoko ko e kiʻi fokotuʻunga efu ʻi hotau ngaahi fonualoto ʻo ka fuoloa, pe te tau pekia ʻo fuoloa, pea toki hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ko ē naʻa tau ʻiloʻi ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he fakatupu, te ne toe fai ia ʻi he fakatupu foʻou ʻo ka hāʻele mai e ʻEiki. Te ne toe hanga ʻo ngaohi e kiʻi fokotuʻunga efu, hō ki ai e mānava moʻui, pea fai hotau fakamoʻui. Ka ʻoku tau ʻilo mei he meʻa ko eni ʻi he fakatupu, ko hotau fakamoʻui heʻikai fai ia ʻi haʻatau ngāue. Ko hotau fakamoʻui ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko hotau fakamoʻui ʻe maʻu ia mei he foaki mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie kiate kitautolu, ke fakamoʻui ʻaki kitautolu, ke fakatoetuʻu ʻaki kitautolu. Sai, ko ʻetau ō ki he talanoa ko ē ʻo e tō. Sēnesi vahe 3 ki he vahe 11, talanoa ʻo e ʻilo pau hotau fakamoʻui ʻi he tō, mahino leva kiate kitautolu, ko e angahala ʻoku tau ʻilo pau ai ʻa e mate mo e malaʻia. ʻA ia ko e angahala, hangē ko ē naʻa tau fakamatala maʻu pē ki ai, pea ʻoku ou fakaʻamu ke toe fakamatala pē ki ai. Ko e aka ʻo e angahala ʻi he tō ʻoku pehē ni, ko e mātuʻaki taʻetui ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke kole ki he ʻEiki, hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke ako mei heʻetau ako. Kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻunga mātuʻa ʻi he siasi ʻoku nau fakafepaki, pea ke kole ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi fakataha homou loto mo e loto ʻo e tuʻunga mātuʻa ko ia ki he meʻa ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻikai ke tau hao kitautolu mei he fakamaau, koeʻuhi ko e pehē naʻa tau muimui pē kitautolu ki he ngaahi tukufakaholo motuʻa, koeʻuhi ko e meʻa ia ʻa e tēvolo ʻoku ne fai. Naʻe haʻu ia ʻo fehuʻia ʻa e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke hoko ʻetau taʻetui ko ē ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e uho ia ʻo e angahala heʻetau moʻui. Ko hono ua, ko e uho ʻo e angahala, ko e taʻetui ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē foki ʻe Sētane ki he tangata mo e fefine, ʻikai te mo mate kimoua. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai mei he ʻakau, te mo mate. ʻA ia ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo talamai, ʻe tautea kimoua. Ka ʻoku haʻu e tēvolo ia ke tau taʻetui tokua ʻe tautea kitautolu ʻi heʻetau talangataʻa mo taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ko hono tolu, haʻu maʻu pē tēvolo ia ʻo ngaohi kitautolu ke tau taʻetui ʻoku lelei ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei e ʻOtua. Ko e ngaahi fekau ko eni ʻoku ne talamai, ʻa ia ko e vahe 10, Hangē ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Hangē ko e malanga mo taki e mātuʻa tangata he malanga mo e lotu hūfia. Hangē ko hono papitaiso e kakai he vai lahi. Ko e ngaahi meʻa ia maʻatau lelei. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau tui ʻoku lelei hotau ʻEiki, ʻuhinga ne fekau e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa maʻatau lelei. Ka ʻoku haʻu maʻu pē tēvolo ia ʻo ʻai ke ʻoua te tau tui kitautolu ʻoku lelei e ʻEiki. Ke tau tui tautolu ʻoku lelei ange pē kau mātuʻa ē ko ē naʻa nau ʻomai ngaahi tukufakaholo ko eni hangē ko e kahoa kula mo e hā e ngaahi meʻa ko ia. ʻIo. Ko e ngāue kovi ia ʻa e tēvolo. Ka ʻoku ou hanga pē ke fakavavevave kiate kimoutolu. Mou ʻilo e taimi ko ē ʻoku haʻu ai e mate kiate kitautolu, ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. ʻOku fakamamahi e mate, ko e angahala. Pea mou ʻilo e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Talamai pē ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō 15. He ʻoku peheni hono anga. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻunuku mai e mate kiate koe mo au, ʻoku tau ongoʻi ʻe taua he ʻikai ke ta maʻu e moʻui taʻengata, ʻoku fakamanavahē e mate koeʻuhi ko e ta ngaahi angahala. Pea fakamanatu mai leva e ta ngaahi angahala, pea haʻu leva e fuʻu lao ko ē ʻa e ʻOtua ʻo fai hota fakahalaiaʻi. Manatuʻi hoʻo meʻa ko ē, manatuʻi hoʻo talangataʻa ki he meʻa ko ē, manatuʻi e meʻa naʻa ke fai ki he tangata ko ē, manatuʻi e meʻa naʻa ke fai ki he Hanga leva e lao fakahalaiaʻi kitautolu. Pea fakamamahi, pea fakailifia leva e mate kiate kitautolu. Ka mou ʻilo e meʻa pē taha te ne tokoniʻi kitautolu he taimi ʻo e mate, ko e ʻilo naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa ʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa pē taha, ko e ongoongolelei pē ʻo Sīsū Kalaisi te ne fakafiemālieʻi kitautolu. He taimi ko ē ʻoku haʻu ai e mate tuʻunuku mai kiate kitautolu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu, ko e kosipeli ia, naʻe telio ia, naʻe fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu, ko e 1 Kolinitō vahe 15 ia, veesi 3 ki he 4. Ka mou ʻilo ko e meʻa mahuʻinga ke ke ʻilo, he ʻikai lava ʻe haʻatau ngāue ʻe tautolu ke fakamoʻui kitautolu. Sēnesi vahe 3 veesi 19, te ke kai ʻa e mā mei he kakava ʻo ho mata. Kae ʻoua kuo ke foki ki he kelekele naʻe toʻo mo koe mei ai, he ko e efu koe, pea te ke foki ki he efu. Te ke helaʻia koe, te ke ngāueʻi hoʻo meʻakai. Ka he ʻikai ke lava ʻe hoʻo ngāue ko ia ki hoʻo meʻakai ke fakatolonga hoʻo moʻui ʻi hoʻo mate. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau ʻilo ai, he ʻikai fakamoʻui kitautolu ʻe haʻatau ngāue, ko e ngāue kotoa pē naʻe tuku mai ke tau fai, ko e ngāue pē ke tau moʻui ʻaki he māmani ko eni, pea ʻosi pea tau mate. ʻIkai ke lava haʻatau ngāue ke fakamoʻui kitautolu, meʻa ʻoku tau ʻiloʻi. Kae anga fēfē leva ʻetau ʻilo pau hotau Fakamoʻui, ʻetau hoko ki he talanoa ʻo ʻIsileli. Talamai leva talanoa ʻo ʻIsileli, ʻoku huhuʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau tauhi kiate ia ʻaki ʻene folofola. Ko e talanoa eni ko ē ʻi Teutalōnome vahe 6. Teutalōnome vahe 6, pea ko e veesi 20 ki he 25. Ko e ʻuhinga eni hono foaki ko ē ʻo e lao ki ʻIsileli. Fanongo ko e talanoa eni ko ē ʻa Teutalōnome, ka ha ʻaho ʻoku ʻeke ange ʻe honau ngaahi foha kiate kinautolu, ko e hā e ʻuhinga e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi lao ko eni, ʻa e ʻEiki ko hotau ʻOtua kuo ne fekau mai kiate kitautolu. Pea mou tala kiate kinautolu e meʻa ko eni. Veesi 21. Tala kiate kinautolu, naʻa tau pōpula kotoa pē kia Felo ʻi ʻIsipite. Ka naʻe hanga ʻe hotau ʻOtua ʻo fakatauʻatāina ʻo ʻomi kitautolu ki tuʻa mei ʻIsipite ʻaki e nima mālohi. Pea ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua, naʻa ne ʻomi kiate kitautolu e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi mana mo e ngaahi meʻa fakailifia ʻi ʻIsipite, kia Felo, pea mo e kātoa e ngaahi fāmili ko ʻIsipite. Ka naʻa ne hanga ʻo ʻomi kitautolu mei ai, ʻo ne ʻomi kitautolu, ʻo ne foaki kiate kitautolu e fonua ko ē naʻa ne palōmesi ʻaki, ʻo ne fuakava ʻaki heʻetau ngaahi kui. Pea ko ia kuo fekau ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ke tau talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, mo ʻapasia ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua koeʻuhi ke tau monūʻia, pea ke tau moʻui, ʻo hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea kapau te tau tokanga ke talangofua ki he lao, ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻo hangē ko ʻene fekau kitautolu, ʻe hoko ia ko ʻetau māʻoniʻoni. Folofola tonu ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, ko e ʻuhinga hono veteange kitautolu, ʻuhinga hono fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite, ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ke nau tauhi e ngaahi fekau mo e lao ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga hono veteange kitautolu ʻe Kalaisi mei he mate, mo e angahala, mo heli, mo e malaʻia, koeʻuhi ke tau moʻui ʻaki ʻene folofola. Ka mou sio, ko nautolu ē naʻe tohi maka ʻenau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko koe mo au, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohi ʻi hotau loto e kovinānite foʻou ko ē naʻe tongi ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ne ʻomai ai e fuʻu ivi ko ia e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau talangofua, fie talangofua ki he fekau ʻa hotau ʻOtua. Tau ʻalu ki he kau palōfita, talamai leva ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Te ne fekau mai ʻene sevāniti falengamamahi ke ne ʻave ʻetau hia. ʻE anga fēfē ʻetau ʻilo pau hotau fakamoʻui? Talamai ʻe ʻAisea 53, veesi 1 ki he 6, ʻe hanga ʻe he sevāniti falengamamahi ʻo ʻave ʻetau ngaahi malaʻia, mo ʻetau ngaahi mahaki, mo ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi, he kuo tau afe kotoa pē ʻo hangē ha fanga sipi. Ka kuo ʻai ʻe he ʻEiki ke tō kiate ia ʻa e tautea ʻo ʻetau ngaahi angahala. ʻA e tautea ko ē te ne fai hotau fakamelino mo e ʻOtua. ʻE hanga ʻe he sevāniti, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene sevāniti falengamamahi ke ʻave ʻetau hia, koeʻuhi kae fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, tau hoko ko e kau māʻoniʻoni he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea talamai leva ʻe ʻIsikeli vahe 36 veesi 24 mo e 27, te ne toʻo hotau loto maka, te ne tā ʻetau ngaahi ʻaitoli. Te ne ʻai ha loto kakano, ha loto ʻoku moʻui kiate kitautolu. Te ne hanga ʻo afuhi kitautolu ʻaki ha vai mei tuʻa koeʻuhi ke ne fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Sio ki ai, ʻai te tau ʻilo pau hotau fakamoʻui he ʻave ʻetau hia ʻe he sevāniti falengamamahi. ʻIkai ngata ai, ʻe toʻo hotau loto maka ʻe hotau ʻOtua, ka ne ʻomai ha loto ʻo ʻai kiate kitautolu, ko e loto ia kovinānite foʻou, ko e loto ʻoku moʻui, ko e loto ʻoku talangofua, fie talangofua ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻAi, mahino ko e ʻuhinga pē te tau kei talangataʻa ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku teʻeki ai ke fetongi ʻe he ʻOtua ʻa e loto maka ko ē, ʻa ē ʻoku ʻai kiate kitautolu ʻe he tēvolo. Tau hoko ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau maʻu ange ʻa e talanoa kakato ko ē ʻo ʻetau ʻilo pau ki hotau fakamoʻui. Talamai leva ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, ko kinautolu ko ē te nau ʻilo pau honau fakamoʻui, ko e faʻahinga kuo foaki ʻe he Tamai kia Sīsū Kalaisi. Sione vahe 6 veesi 37, talamai kiate kitautolu, kinautolu kotoa pē naʻe foaki mai ʻe he Tamai kiate au, te nau haʻu kiate au, pea ko ia kotoa pē ʻe haʻu kiate au, ʻe heʻikai te u kapusi ʻe au. Ko e palōmesi ʻa hotau ʻEiki, ka haʻu kia Sīsū, ka haʻu ha taha ki he ʻEiki, ʻikai kapusi ia. ʻE anga fēfē hoʻo ʻilo kuo tohoaki koe ʻe he Tamai kia Sīsū, ʻi hoʻo haʻu kia Sīsū? Mou sio ki he lau ko ē ʻetau himi ko eni, ʻa ia ko e himi ko ē ʻoku pehē, tala ki he tonga mo e tokelau ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai, fānau mou foki mai. ʻIo, he kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻe fie haʻu, ʻe ʻikai kapusi ia. Ko e niʻihi ko ē ʻe haʻu, ʻoku nau fanongo ai ki he leʻo ʻo e tauhi lelei. Sione vahe 10 veesi 26, talaange ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke mou tui ai koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mou kau kimoutolu heʻeku fanga sipi. Kāinga, mou lotu maʻa e siʻi kakai ko eni ʻoku nau hanga ʻo fakapeʻatungiaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hotau ngaahi siasi. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he fanga sipi ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke nau fie ongo ai ki he leʻo ʻo e tauhi lelei. He ko e ʻuhinga ke nau kau kinautolu ki he fanga sipi ʻa e ʻOtua. ʻIo, te nau hoko ko e kaumātuʻa ena ʻoku nau lotu mei ʻanefē. Ka mou manatuʻi ko e lotu fuoloa ko ha meʻa ia te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki hēvani. Ko e meʻa pē te ne ʻave kitautolu ki hēvani, ʻe talamai ʻe he ʻEiki. Ko e ʻuhinga pē ʻo e taʻetui, ko e ʻuhinga ʻene taʻekau ki he fanga sipi ʻa e ʻEiki, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tui ia ki he folofola. Ka ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai ki he ʻEiki, ʻe maʻu e moʻui. Sione vahe 6 veesi 47, talamai, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻe tui, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko ʻene maʻu e moʻui taʻengata, ʻoku ne fakahā ʻaki ia ʻene tauhi ki he folofola ʻa e ʻEiki. Sione vahe 8 veesi 51, talamai kiate kitautolu ai, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ka ai ha taha te ne talangofua ki heʻeku ngaahi lea, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he mate. Mou sio ki ai? Tau ō mai ʻo tui ki he ʻEiki, tau fanongo ki he leʻo ʻo e tauhi lelei, tau talangofua ki he leʻo ʻo e tauhi lelei, koeʻuhi ka ai ha taha ʻoku talangofua ki he leʻo ʻo e tauhi lelei, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he mate. Talamai ʻe Luke vahe 11 kiate kitautolu veesi 28, folofola ʻa Sīsū, monūʻia ka ko ia ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea fai ki ai. He ʻoku tau fai ki ai pea tau maʻu e moʻui, talamai ʻe Sione vahe 3 veesi 36 kiate kitautolu. Ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ne fakasikakaaʻi e ʻAlo, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he moʻui, he ʻoku nofo maʻu ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ʻiate ia. Mou sio ko e ʻuhinga e folofola ʻa Sīsū ko e Sione 11 veesi 25 ki he 26. Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, folofola naʻe fai kia Māʻata. Ko ia ʻoku tui kiate au, te ne moʻui, neongo te ne mate. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate. ʻOku ke tui ki ai, ʻo, ʻa ia ko e pole kiate kitautolu kotoa pē. Talamai ka ke ka tui ki he ʻEiki, ʻe ʻikai ʻaupito te ke mate koe ʻo taʻengata. ʻIo, ʻe mate ho sino ʻoʻou ia. ʻOku talamai ʻe Paula ʻoku tau tuku folau kitautolu ʻo nonofo mo e ʻEiki. Talamai ʻe Paula ʻoku toʻo hotau ʻapi ki tuʻa. ʻA e ʻapi ko eni ki tuʻa ko eni ʻi he sino. Kae ʻai hotau ʻapi ki ʻao. ʻOku ʻikai ke toe ha toloi. Ke pehē ʻoku toʻo e ʻapi ki tuʻa ē pea te toe kiʻi nofo kita ʻi fonualoto tali ē ke hāʻele mai ʻa Sīsū he tui pehē ʻaho fitu. ʻIkai. Talamai ʻe Paula ko e toʻo pē ʻapi ki tuʻa ko e ʻai e ʻapi ki ʻao. Ko ʻete mate, ko e tuku folau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki, ko e ʻāsili ia hoto fakakoloa, he ʻoku te hiki atu ai kita ʻo nonofo mo e ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku mahino leva kapau te tau nofo ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo tauhi ʻene ngaahi folofola, he ʻikai kapusi kitautolu, hangē ko e talanoa ko Mātiu vahe 7. Talamai ko ē ʻe Sīsū, ʻikai ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau pehē mai, ʻEiki, ʻEiki, te nau hū ki he puleʻanga hēvani, ka ko kinautolu ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Kāinga, fakaʻamu ke fakamahuʻingaʻi kiate kimoutolu, ko ʻetau ʻilo pau ʻe tautolu, ʻio, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻene moʻoni ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku anga fēfē ʻo fakahā hoʻo tui? Manatuʻi ʻoku tui pē mo e tēvolo, talamai ʻe Sēmisi. ʻOku tui pē tēvolo pea tetetete, ka ʻoku ʻikai ke liliu ha meʻa mo e tēvolo. ʻOku anga fēfē kehekehe ʻetau tui mo e tui ʻa e tēvolo? Koeʻuhi he ʻoku moʻui ʻa e folofola ia ʻi hotau loto, koeʻuhi ko e tui ko ē ʻatautolu ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua ʻai ke moʻui ʻi heʻetau moʻui. Pea te ne hanga ʻai ke tau ʻofa ki hotau ʻEiki, ʻo tau tauhi ki heʻene folofola. Ko hono ʻuhinga ia pē ʻe Sīsū, ʻikai ko kinautolu pē ʻoku pehē mai, ʻEiki, ʻEiki, ʻio. ʻOku manatuʻi ko e kau tangataʻeiki ko ē ʻoku nofo fuoloa hotau siasi, ʻoku nau ʻEiki pongipongi, ʻEiki efiafi, ʻEiki pongipongi. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū ʻikai hū ha taha ʻoku ʻEiki ki he puleʻanga. Ko kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo hotau ʻOtua. ʻO tau ʻalu leva ki he kuonga fakamui, ʻa ia ko e kuonga ʻoku tau nofo ai, tau ʻilo leva ai, tā ko e kakai ʻoku tohoaki ʻe he Tamai kia Sīsū, ko e kakai naʻe muʻaki ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Talamai ʻe Loma vahe 8 veesi 29 kiate kitautolu, ko kinautolu ko ē naʻe muʻaki ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, naʻa ne toka tuʻutuʻuni kinautolu ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. Loma vahe 8 veesi 29. Koeʻuhi ke ne hoko ko e foha ʻuluaki, ko e ʻuluaki foha, firstborn, ē? Ko e ʻuluaki foha ʻi ha fānau tokolahi, fāmili tokolahi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga he tomuʻa ʻafioʻi, muʻaki ʻafioʻi, pea toka tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Kimuʻa ia pea toki tanupou ʻa māmani, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ʻa e kakai ko ē te nau maʻu e moʻui. ʻOku anga fēfē leva ʻetau ʻilo, hoʻo ʻilo naʻe toka tuʻutuʻuni koe ke maʻu e moʻui? Koeʻuhi ʻoku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau hiki mei he poʻuli ki he maama fakaofo ʻaʻana. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻuluaki Pita vahe 2 veesi 9 ki he 10, ka ko kimoutolu ko e kakai fili, ko e taulaʻeiki māʻoniʻoni, ko e puleʻanga toputapu, ko e koloa kānokato ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou fakahā ʻa e fakamālōʻia ʻo ia naʻa ne ui kitautolu, naʻa ne ui kimoutolu mei he fakapoʻuli ki he maama fakaofo ʻaʻana. He ko kitautolu kimuʻa naʻe ʻikai lau ko e kakai, ka kuo tau hoko ko e kakai ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai te tau maʻu meesi kimuʻa, ka kuo tau maʻu meesi. Mou sio ki ai, ko hono ʻuhinga pē ʻoku tau ʻilo naʻe fili kitautolu ʻe he ʻOtua, kuo tau maʻu ʻene meesi ʻa e ʻOtua. Pea silaʻi ai kitautolu hono Laumālie Māʻoniʻoni, talanoa ʻEfesō vahe 1 veesi 13. Moutolu ko ē naʻe fanongo ki he kosipeli, fakakau ai kimoutolu ʻia Kalaisi, koeʻuhi ko hoʻomou fanongo ki he kosipeli ʻo e fakamoʻui, pea ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, naʻe silaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻene talaʻofa. ʻA ia, ko e totongi tōmuʻa ia, ko e deposit, totongi tōmuʻa ia. Mahalo ko e foʻi lea ʻa Molitoni ko e meʻa fakaʻamanaki. Ka ko e totongi tōmuʻa, ʻa ia ko e totongi deposit foki. Ko e totongi ʻa koe ʻoku ke fai, ke fakapapauʻi te ke totongi e toenga e paʻanga. ʻA ia ko e meʻa, ko e mo hanga he ʻEiki ʻo ʻomai hono Laumālie, ko e totongi tōmuʻa ia kiate kitautolu hotau tofiʻa ʻi he langi. ʻA ia, ko e Laumālie ʻoku ne ʻomai ʻe ia ki hotau loto ʻa e ʻilo pau. ʻOku lea ki ai ʻetau himi. Pehē ʻetau himi, tala ʻe he Laumālie moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa ne fai he taʻataʻa ʻo ohi kitautolu ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Sio? ʻA ia, ko e Laumālie ʻoku fakamoʻoni ia ki hotau laumālie. ʻA ia ʻoku lau ki ai Loma vahe 8 veesi 16 mo e 17. Talamai Loma vahe 6, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻoku fakamoʻoni ki hotau laumālie ʻotautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e fānau, tā ʻoku tau ʻea, ko e ʻea ʻo e ʻOtua pea kaungā ʻea mo Kalaisi, ʻo kapau te tau kaungā mamahi mo ia koeʻuhi ke tau kaungā ʻinasi foki ʻi hono lāngilangi. ʻA ia, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni ko e moʻui ʻa e kaungā mamahi mo e ʻEiki. Kaungā mamahi mo e hau, he ka ʻosi leva ʻetau tau, Te tau kaungā hau mo ia. Pea ʻi heʻetau lalaka he Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ʻoku tau ʻai ke mate ai e ngaahi holi ʻa e kakano, Loma vahe 8 veesi 3, veesi 13. Pau te mou moʻui ʻo fakatatau ki he kakano, ko hono ʻalonga pē haʻamou mate. Ka ʻo kapau ʻi he Laumālie te mou ʻai ke mate ʻa e ngaahi feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻomai ho Laumālie ʻo silaʻi ʻaki kitautolu. Koeʻuhi ke tau lava fakaivia kitautolu, fakamoʻoni loto ko e fānau kitautolu ʻa e ʻEiki, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kuo ohi kitautolu he ʻEiki ki hono fāmili, pea tau hanga leva ʻo ʻai ke mate ai ʻa e ngaahi feinga kovi kotoa pē ʻa e sino, kae hā ʻiate kitautolu ʻa e fua ʻo e Laumālie. Sio, e fua ʻo e Laumālie, talamai ʻiate kitautolu, fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, ko e melino, ʻoku ʻi ai e potu folofola kehe, ko e fiefia. Pea tau nofo leva ai mo e ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. ʻOku talanoa ki ai ʻUluaki Pita vahe 1 veesi 3 mo e 4, ʻa taha ke fakamālōʻia ki he Tamai, ki he ʻOtua, ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he lahi ʻene meesi, ʻene ʻomi kiate kitautolu, fanauʻi foʻou kitautolu ki ha ʻamanaki moʻui. Ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia, ke tau maʻu ai ha tofiʻa taʻeʻauha, mo taʻemele, mo taʻemae. Ko e tofiʻa ia ʻoku tauhi maʻa kitautolu ʻi hēvani. Sio, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki, ne hanga ia ʻo fakafoʻou ʻetau moʻui. Tau maʻu e ʻamanaki, ʻamanaki lelei ʻo hēvani, tofiʻa taʻeʻauha, taʻemele, taʻemae. ʻOku talamai leva kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau ʻamanaki ki hēvani, ka ʻoku ʻi ai mo e ʻamanaki ki tuʻa hēvani, ʻa ia ko e hili ʻa hēvani, ʻoku hoko leva ai ʻa e toetuʻu ʻo e sino. ʻOku manatuʻi pē ko e lau ʻa Paula ʻUluaki Kolinitō vahe 15, hāʻele mai e ʻEiki, pea ifi e talupite, heʻikai hanga ʻe he kakano mo e toto ia ʻo hokosi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, heʻikai lava ke hokosi ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. ʻOku ou tala atu ha misiteli, ko Paula eni ʻa ʻUluaki Kolinitō 15. Heʻikai te tau mohe kotoa pē, pau ke liliu kitautolu ʻi ha foʻi kemo pē. ʻE ifi e talupite fakamui, pea ʻe toetuʻu e kau pekia kotoa pē ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ʻe liliu ʻa kitautolu. Koeʻuhi, ʻe ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa mate ni taʻefaʻamate, pea ʻai ʻe he meʻa ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea toki tonu ai e lea ʻoku pehē, ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻA ia, ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻE ʻaho e fakatoetuʻu kitautolu. ʻA ia, he anga fēfē ʻetau ʻilo pau ʻe maʻu hotau fakamoʻui, ʻoku fakamoʻoni e Laumālie ʻi loto ʻiate kitautolu, kuo silaʻi kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo fēfē ʻetau kau ki he fānau ko ia, koeʻuhi ʻoku tau fehiʻa kitautolu ki he angahala. Fehiʻa kitautolu ke ʻasi ha kiʻi loi ē, fehiʻa ke ʻasi ha kiʻi ʻuli heʻetau fakakaukau. Fehiʻa ke tau kei sio kovi ki hotau ngaahi kaungā fononga. Fehiʻa ke tau nofo ʻo loto kovi kiate kinautolu ʻoku nau fai ngaahi ngāue lelei ange ʻiate kitautolu. Sio? Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku ne ʻai ke tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi he kuo fanauʻi foʻou kitautolu, ko e kakai kitautolu ia ʻo langi. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau maʻu tofiʻa ʻi he langi. Pea talamai leva kiate kitautolu, he talanoa ko ē ʻo e ʻilo pau ʻetau fakamoʻui ʻi he fakatupu foʻou. Ko kinautolu ko ē naʻe moʻua he faitau pea mo e talākoni mo e tēvolo koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni kia Sīsū. Talamai kiate kitautolu Fakahā vahe 12 veesi 17. Ko ʻetau moʻui he lolotonga ni ko e foʻi feingatau. Ko ʻetau feingatau ʻoku fai, ko ʻetau feingatau mo e talākoni lahi, ʻa e ngata ʻo onoʻaho, ʻa e tēvolo. Ko ia ia ʻoku ne haʻu ʻe ia ʻo taʻofi tuʻu kiate kitautolu, ke tau puke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono moʻoni, fehiʻa e tēvolo ʻiate kitautolu ʻi heʻetau tauhi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ai e siʻi kau kāinga. ʻOku ou hūfia e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo ʻetau ngaahi siasi, ʻoku nau talamai ʻenautolu tokua ko e talu ʻenau tupu ʻanautolu, mo e ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻa e folofola. Ko ʻetau taʻeʻilo pē, ko ʻetau taʻelau tokanga e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko eni kuo tau ʻilo. Tau kole ki he ʻOtua ke fakavaivaiʻi honau loto, ko e fuʻu feingatau lahi ʻoku tau fekuki mo ia. Ko e talākoni ia ʻoku ne taʻofi tuʻu kitautolu mo kinautolu e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ko ē ke ʻoua te tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku nau taʻofi fakataha kitautolu ki heli. Ka mou sio kapau te tau kaungā mamahi mo e ʻEiki. Koeʻuhi ke tau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku talamai kiate kitautolu, kuo kaungā fakanofo kitautolu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻEfesō vahe 2 veesi 6. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatoetuʻu kitautolu, kaungā fokotuʻu kitautolu mo Kalaisi. ʻO kaungā fakanofo kitautolu mo ia ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻA ia, ko e kakai kitautolu ia ʻo langi. Kakai kitautolu ʻa e ʻOtua, kuo tau ʻosi toetuʻu, ʻosi fakatoetuʻu kitautolu ʻo kaungā hau mo Kalaisi ʻi he ʻaho ni. Pea kapau ʻoku tau kaungā hau mo Kalaisi, tā ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e fuʻu ivi ko ia ʻo Kalaisi naʻa ne ikunaʻi ʻaki e mate, ke tau lava ʻo ikunaʻi ʻaki e ngaahi feinga tau kovi ko eni ʻa e fili fai ki heʻetau moʻui, ʻene taʻofi tuʻu kiate kitautolu heʻetau fakaʻamu ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tauhi ʻe he siasi ʻo e ʻOtua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mou sio, ko ʻetau aʻu ki he Fakatupu Foʻou, ʻe toki fakafiemālie kitautolu. Fakahā vahe 21 veesi 24, talamai te ne holoholoʻi ʻa e loʻi e mata, loʻi mata kotoa pē mei hotau mata. Pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, ʻikai toe ʻi ai ha tangi mo ha mamahi, ko e meʻa motuʻa ʻe mole kotoa. Pea te tau tauhi ki he ʻOtua ʻo taʻengata. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e anga ʻetau ʻilo pau ko ʻetau fakamoʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau fakamoʻui ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua hono Laumālie ʻo lilingi ki hotau loto. Pea ʻomai leva ʻe he Laumālie ko ē ki hotau loto e ʻilo pau kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea kuo silaʻi kitautolu ai ki he tofiʻa ʻi he langi. Pea ko e meʻa ʻi hono ʻosi silaʻi kitautolu ai, kuo fakamoʻoni kiate kitautolu e Laumālie ko ia, ko kitautolu ē ko e fānau kitautolu ē ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku tau maʻu ivi ai kitautolu ke tau ʻai ke mate leva ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano ʻi heʻetau moʻui. ʻA ia ko e fakaʻilonga ia he ʻaho kotoa pē ko e kakai kitautolu ʻo hēvani. Ko e ʻoku tau feinga kitautolu ke ʻai ke mate e ngaahi feinga kovi kotoa pē ʻa e tēvolo. Pea mou sio ko e feinga tau ʻoku tau fai mo e tēvolo, ko e feinga tau ʻo e taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku talamai ʻe Sīsū ko kinautolu ʻoku kau ki heʻene fanga sipi, ʻoku nau fanongo kinautolu ki he leʻo ʻo e tauhi lelei. Ka fakafetaʻi ko e leʻo ʻo e tauhi lelei, fakaongo maʻu mai pē kiate kitautolu heni ʻi heʻene folofola. ʻOku ou tui ko e pole lahi taha pē kiate kitautolu ʻe kau tangata, ʻe kau fefine, ʻe fakapapauʻi ʻetau moʻui. ʻIkai ngata pē ʻetau tui ki he ʻEiki, ka ko e tui ko ia ʻoku moʻui ʻiate kitautolu. Ko e ke hanga ʻe he tui ko ia ʻo ueʻi ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu tau nofo he malumalu e kovinānite foʻou. Ke tau talangofua, fie talangofua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa ʻa Paula ʻia Filipai vahe 2 veesi 13. Ke tau talangofua, fie talangofua, he ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ke ʻomi kiate kitautolu ʻa e loto fie talangofua, mo e mafai ke talangofua. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Ko e loto ko ē ke tau talangofua ʻaki, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Mo e mafai ko ē, pe ko e fuʻu ivi ko ē ke fai ʻaki e talangofua, ʻoku toe ʻomai pē mo ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e taimi kotoa pē ʻoku ke talangofua ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, taimi kotoa pē ʻoku ke talangofua ai ho kiʻi fāmili, pe ko ho kiʻi siasi, ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino ia ʻoku ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Ke ne hanga fakalotoa kitautolu, he ko e kakai kitautolu fakamoʻoni ʻi loto hono Laumālie, ko e kakai kitautolu ia ʻo e langi. Te u lava fēfē ki he langi? ʻI he taʻataʻa ʻo Sīsū, te u lava ki ai. He ko e meʻa ʻa e Laumālie ʻoku ne ʻomai. Tala ʻe he Laumālie ʻoku moʻoni pē. Ko hotau fakamaʻa, kuo fai he taʻataʻa. ʻO ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e fakahinohino fai ho folofola kiate kimautolu, lava ke mau ʻilo pau homau fakamoʻui. Ko homau fakamoʻui, ʻoku ʻomi ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni ho taʻataʻa ʻo ʻai ki homau loto. Talamai ʻe he Laumālie ko ē kiate kimautolu, ʻa e silaʻi kimautolu ki he tofiʻa ʻi he langi. Pea ko e meʻa ʻi hono ʻosi silaʻi kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau ʻai ai ke mate e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano he ʻaho kotoa pē, ka mau talangofua, fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻO fai koeʻuhi ko ʻemau ʻofa kiate koe. Fakalahi mo ʻemau ʻofa ko ia. Mau ʻofa kiate koe he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Mau vivili atu homau loto, homau ʻatamai ʻo hangē ko e lau ʻa e punake, tangi homau laumālie. Ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Tāpuekina muʻa siʻi ngaahi tokoua faifekau. Tāpuekina tangata, e taki ʻo e moʻui foʻou. Tāpuekina siʻi kau sētuata, mo kau fakataha, kau ngāue mamahi mo e hau. Nautolu kotoa pē, ʻoku nau kau mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. Mau kau fakataha heni ʻo tō mafimafi. Ko e fituʻi talanoa ē ʻo e ʻilo pau ʻo homau fakamoʻui. Mau kole ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha mau haohaoa ni ʻe tō, koeʻuhi ko ʻene pehē pē ia ʻe ʻikai pē lava ia ke fakaʻilongaʻi, ke fakapapauʻi ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻEiki, ke mau ʻilo e moʻui taʻengata. ʻiate koe.